Sakantikon rimchaksoa iani gitalgipa video-na. Da·alni video-ba ian bilongen dukni kobor. Maina ian Father Jongjongni Facebook page-ko ma·sina man·gijagipa manderang hack ka·aha. Aroba ia Facebook page-ko hack ka·ani gisepon bini Facebook page-o ong·gija dakgipa, nina misilgipa, ong·gijagipa photo-rangko upload ka·erang roengana. Mai dakgipa mandean indake kal·ake roengjokmo, Father Jongjongni Facebook page-ko indake kal·ake rona pa·amo. Unigimin je mandean ia Father-ni Facebook page-ko hack ka·achim, na·a hack ka·emna skatang dake namgijagipa photo ba video-rangko upload ka·e roenga. Ka·sapae na·a indake dakpanabe. Maina indake dakaniara namgijagipa kam ong·a. Unigimin nang·ko mol·molatna gita namnika. Bini Facebook page-o 9000 followers-rang dongachim. Indiba bini Facebook page da·alo hack ong·na nangaha. Ian mejal 17, ja 2, 2024, Sonibar salni bako bini Facebook page-ko hack ka·aha. Ian ma·sina man·gijagipa manderang hack ka·jokmo ripengrang. Unigimin bia Father-ni Facebook page-o saobarang na·simang ma·sikujaenga ong·ode, bini Facebook page-de hack ong·jok, ma·sina man·gijagiparang hack ka·e kal·ake roaha. Unigimin na·simangko tangka paisarangko Father-ni gita am·ate ronaba donga, indiba na·simang tangka paisarangko watatmanabe. Ian Father-de ong·jaha, indiba ma·sina man·gijagipa manderang bini Facebook page-ko hack ka·jok. Unigimin na·simang sakantian ma·sichina gita anga na·simangna ia video-ko tariatenga. Unigimin sakantian ma·sipabo da·ode ia Father ong·jaha, bini Facebook page-ko hack ka·jok. Iasan da·alni video-de, sakantikon mitela.